Burung elang adalah salah satu predator puncak di alam liar, dikenal karena ketangguhan dan kecerdasannya dalam berburu. Dengan penglihatan yang tajam, elang mampu mendeteksi mangsa dari jarak yang sangat jauh. Sayapnya yang kuat memungkinkannya terbang tinggi di langit, memberikan kesan gagah dan anggun sekaligus. Selain itu, elang juga sering dijadikan simbol keberanian dan kekuatan di berbagai budaya. Dalam ekosistem, keberadaan elang sangat penting untuk menjaga keseimbangan populasi hewan lainnya. Namun, tantangan yang dihadapi elang, seperti perburuan ilegal dan kehilangan habitat, mengingatkan kita akan pentingnya upaya konservasi untuk melindungi satwa yang luar biasa ini.